Bang, hari ini kita gagal panen mulu nih bulan-bulan ini. Kenapa ya? Biasa, Po. Lagi musim banjir. Semoga kita ada rezekinya nih kita hari ini. Semoga ada yang baik sama kita. Ya, Bang, ya? Iya, Po. Assalamualaikum. Oh, Waalaikumsalam. Salam. Kabar gimana? Baik. Bagaimana, Bang? Oh, untuk hasil panen hari ini? Ya, pemuda. Panen hari ini gagal. Soalnya kena banjir. Iya, pemuda. Keadaannya emang seperti ini. Ini, Po, Bang. Kira sudinya, ayo sedikit ada rezeki. Mohon diterima dengan senang hati. Ya, pemuda. Bang, mohon diterima ya. Iya. Po, semoga bisa Terima kasih, bermanfaat pemuda. buat keluarganya. Ya, amin. Ya udah, Bang, mohon sabar. Ini ujian dari Maha Kuasa. Meskipun keadaan lagi gimana juga, kalau banjir kita kudu sabar. Iya. Udah. Ya udah, Iya, Po, makasih pemuda Bang. ya. Saya nggak bisa lama-lama di sini. Iya. Saya pamit dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, pemuda tadi itu siapa ya? Baik bener. Semoga rezekinya makin bertambah ya, pemuda. Iya, Po. Eh bang, tadi ayah lihat tuh orang habis ngejual hewan. Bener bang, saya juga ngeliat bang. Kita perlu duit nih bang. Bener, saya juga sama bang. Perlu kita rampok bang. Nih hari. Boleh kita rampok bang. Ayo bang, kita jalan bang. Ayo. Perasaan ada ngikutin gua. Orangnya mana kagak ada ya. Gua jalan aja lah. Eh bang, sebentar bang. Oh, kayak dia deh bang. Orangnya bang yang tadi bang. Oh, no, bang. Kita sini, bang. Ayo bang, ayo. Kita jalan bang. Berhenti. Eh, bang, berhenti gak lu? Bus. Serahin bang, harta lu. Ayo, bang. Serahin gak? Ayo bang. Hah? Jangan sampai pala lu putus nih bang. Ampun bang, kalau ayah cerai sini ayah mau makan apa bang? Udah lu diam. Diam bang, pala lu nih. Ampun. Udah lu, kasih empan dadap aja bang. Ampun, tolong, Ayo bang, tolong. kabur. Yuk kita cabut bang, kita cabut bang. Tolong, tolong, tolong. Ah, kita dapat uang bang, buat anak ini gitu. Iya bang, bang. Habisin bang. Kenapa lu bang? Ayo bang, kita cabut. Bismillahirrahmanirrahim. Seperti ada sesuatu. Ada yang minta tolong. Ya, di arah sana. Kita dapat uangnya. Berhenti. Ada apa bang? Tampang lu jawara, tapi hati lu busuk. Cuy, tempat nyakitin orang. Bangsat lu. Kalau berani, cabut kalau keluar ini juga. Eh bang, gua kagak ada urusan sama lu bang. Lu jadi pengen ngebelain orang tua ini. Tetep bang, saya sebagai manusia, hati ayah nurani. Udah lu bang diam bang. Nggak usah ikut campur. Gua nggak ada urusan bang sama lu bang. Mending lu cabut bang. Hari ini gua nggak ada urusan. Sekarang ada urusan sama lu. Pokoknya gua nggak ada urusan sama lu. Lu nggak tahu gua, nih di Jalu. Mau si Jalu, mau si aku, gua nggak takut. Oh, jadi ini lu bang yang namanya si Jalu. Nih, gua si Rodek. Rampok begal urusan gua. Tiap hari gua nyari uang dari hasil rampok dan begal. Jadi lu berani nantang gua. Beraninya sama orang tua. Nih si Jalu. Gua harap ya. Weh bangsat, tuh temen gua lu habisin. Lawan gua bang, kalau berani bang. Ini gua berani. Bos. Bos. Bos, bos, bos. Boleh juga permainan. Bos. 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 Stop. Ayo bang. Woo. Woo. Nih, si Jalu. Gua hadapin. Be, be, Babe, nggak apa-apa be. Babe, nggak apa-apa. Kenapa be bisa terjadi seperti ini be? Babe juga nggak tahu. Memang be, kejahatan itu selalu ada di mana-mana be. Iya. Sabar be, ini mungkin ujian. Be, sekarang kita pulang. Ayo kita pulang ke rumah Babe. Babe sama Nya kayaknya perhatian banget sama Aye. Sayang banget sama Aye. Kayaknya Babe sama Nya pengen cepet punya anak. Mana Aye belum punya pilihan yang baik. Pengen rasanya Aye ngebahagiain Babe. Tapi Aye belum punya pilihan lelaki yang terbaik. Alhamdulillah akhirnya selesai juga. Aye balik dulu. Tadi siapa nih? Tadi tahu, saya juga kurang kenal. Bisa terjadi seperti ini. Ini rumahnya be. Assalamualaikum. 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 Lo, Waalaikumsalam. Babe, Babe kenapa, Be? Babe tadi di pasar dicegat. Tadi po, begini ceritanya. Di tengah perjalanan habis dari pasar, Terus, si bapak ini tiba-tiba dipegat. Masya Allah, Babe, Babe tapi kagak ngape-ngape kan, Be? Babe sih nggak kenapa-napa. Alhamdulillah kagak. Jadi ini si abang yang nolongin ya, Bang? Iya, Bu. Terima kasih banyak, Bang. Ayo, baru masuk dulu deh, Bang. Ayo, Bang, masuk dulu, Bang. Ya, masuk dulu, duduk dulu, Be, duduk dulu, Be. Duh, ya ampun. Oh, ini rumah babe. Iya, Tinggal sama siapa, Be? sama bini, Bang, minum dulu sama dah, Bang, ya. Oh, babe punya anak. Punya. Ini ngomong-ngomong kemana Be anaknya, Be? Bentar lagi juga balik lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Be. Iya, Ini anak, Be? iya, Oh, Be. Lawan ya? iya. Ini siapa, Be? Ini Bang Jalu yang udah nolongin Babe tadi waktu di pasar. Jadi begini nih tadi ceritanya, perjalanan. Yang ngeliat si babe ini dipegat, nggak tahu sama siapa. Ngomong-ngomong, Seneng siapa punya nama? Nama ayah Hamdalia, Bang. Oh, Dalia. Kayak Bang Jalu. Kenalan, Bang. Iya. Tuan bener. Sama ayah. Ya, Bang, ayah mau dalam dulu. Iya. Pemuda mau kemana? Kalau tujuan aye be, sebenarnya mah susah kalau dijelasin. Aye sendiri nggak punya tempat tinggal. Aye berkelana sendiri. Ya untuk sementara waktu si Babe bisa. Udah lu bermalam di sini aja. Aduh, berat ya rasanya. Si Babe kan tahu sendiri punya anak perawan. Takutnya terjadi apa-apa di sini. Oh, ya udah nggak apa-apa. Ya udah, kalau memang Babe untuk memaksa, Ya udah yuk, Boleh. Babe anterin ke kamar kosong. Ya baik. Waduh, ini si Kadut anak buah gua. Segala si Gondrong. Belum juga kelihatan ini. Udin, Din, Ya, Wa. Ini dari tadi lu udah lihat belum? Si Gondrong sama si Badik? Belum, Wa. Belum. Oh. Udah sekarang begini. Lu siap-siap beres-beres di sini. Gua mau istirahat. Ntar kalau anak-anak sampai, lu kasih tahu gua, ya. Ya, Wa. Akhirnya, mustika mata merah belut putih udah ada di tangan kita. Pokoknya hari ini, Bang Sembolo senang setengah mati. Lu pasti senang, Bang. Dia Bang Sembolo. Ayo kita ke rumahnya. Ayo. Ayo. Udin, sini lo. Bang Sembolo ada nggak? Ada. Panggil. Wah, wah. Badik, Kadut, Bogel, lu datang ke tempat gua, lu bawa berita apa itu? Waduh, pokoknya hari ini kita senang. Senang kenapa? Senang karena mustika belut putih udah ada tangan kita. Memang gua lagi arep-arep ini. Mustika belut putih. Merahnya bagus. Sepuas lu tertawa. Ah, puas kan? Nanti lu bakal gua kasih hadiah gede. Weh. Ah, berapa koin lu mesti gua kasih? Itu yang saya tunggu-tunggu, Bang. Ini udah lama gua incer-incer nih. Adut. Nggak sia-sia lu jalan. Iya bang. Waduh, cakep bener. Kita bakal jadi dunia persilatan nomor 1. Iya bang. Waduh. Lu bakal nerima uang besar dari gua. Aduh, iya bang. Gua mau masuk dulu. Iya, bang. Ono kayak Bang Jalu. Nya sama Babe ada-ada aja. Masa Dahlia disuruh nemuin Bang Jalu? Sedangkan Dahlia kan baru kenal sama Bang Jalu. Ya udah deh, demi kebahagiaannya sama Babe, Dahlia turutin. Bang, Bang. Iya, Neng. Ono orang yang selama ini abang cari, Bang. Mana? Itu dia yang ngebunuh Aji, Bang. Itu yang 3 orang itu. Iya, yang dari Gajah Putih. Bangsat tuh orang. Selama ini saya cari-cari, akhir ketemu juga. Neng, abang akan balas dendam hari ini juga. Sekarang gini, Neng, demi kebaikan Neng, Neng pulang ke belakang. Biar abang yang ngurusin 3 orang itu. Hati-hati di jalan. Berhenti lu. Siapa lo? Nih, lu kenalin. Gua si Jalu. Anak buahnya Wajib dari Pulau Putih. Lu ingat kematian guru gua? Akan gua balas lagi. Mampus. Asal lu tahu, Wah Haji udah mati sama gua. Apalagi anak buahnya. Wah Haji boleh mati, tapi nyawanya jatuh di dalam. Tetep bang, ini hari gua nggak bakal mundur demi kebaikan nama gua. Satu, maju satu-satu. Lu anak kemarin sore kagak pantas ngelawan gua pada. Jangankan guru lu, apalagi lu. Gua mati juga sekarang. Lebih baik lu pergi daripada lu nyusul guru lu juga. Urusan mati di tangan Maha Kuasa. Tetep Bang Nyari gua nggak bakal mundur. Biar dikata lu, bertiga orang. Maju satu lawan satu. Baik bacot lu. Ayo. Brengsek lu, temen gua boleh kalah. Gua nih lu hadepin. Boleh anak gua kalah. Liatin nih gua. Ah.